languette à Kensington, dans l'ombre du palais, une jeune héritière que le destin attendait. Voix transit, la cloche a sonné. Une enfant de 18 ans est enfin couronnée. C'est Victoria, petite par la taille, mais qui va gagner toutes les prochaines batailles. Elle rencontre son Albert, son prince de Saxe-Cobourg, un amour de légende qui durera toujours. Il amène la science, il amène l'esprit, et l'exposition universelle en devient le fruit. Le règne des arts et de l'industrie, elle rappelle les peintres, les poètes inspirés. Le pré-raphaélisme voit ses rêves s'embraser. De Dickens à Ruskin, la plume est un canon. On construit des musées pour graver son nom. Le fer et le verre s'élèvent vers le ciel. Empire devient monde, un géant éternel. Mais au-delà des mers, le soleil ne se couche. Le nom de l'impératrice est dans toutes les bouches. De la moiteur du Gange autour de Calcutta, le faste des Maharajas devant elle s'arrêta. Elle ne verra jamais les rives de l'Indus, mais son profil de bronze règne sur les vaincus. L'opium et le thé, la soie et le coton voguent vers la Tamise au rythme du canon. Sous le ciel du Bengale, on bâtit des palais où le flegme britannique impose ses décrets. Entre les docks de Londres et les palais d'Orient, le monde se dessine en un fil rouge sang. Sultan, maîtresse des moussons et du temps qui s'étend. On exporte le rail, le dogme et la manière, traçant des lignes droites au travers des frontières. Le costume de flanelle et le flegme rigoureux s'imposent sous les tropiques des déserts aux lieux creux. Le droit de common law et l'heure de Greenwich deviennent la boussole des pauvres et des riches. Le monde doit parler la langue de Westminster. Dans chaque port lointain, on bâtit un ministère. C'est le modèle anglais gravé dans le granit, une empreinte globale que personne ne dédie. Ils façonnent la terre à l'image du palais, croyant que leur progrès ne s'éteindra jamais. Sous ses voiles de veuve, après le deuil d'Albert, elle dirige d'un gant de fer tout l'univers. Mais son plus grand chef-d'œuvre n'est pas sur une carte, c'est dans le sang des rois que son destin s'écarte. Elle marie ses enfants de Berlin à Moscou, elle place ses pions, elle est partout chez nous. 9 fils et filles pour peupler les cités, donnant à l'Europe tous ses futurs héritiers. L'Allemagne, la Russie, la Grèce et l'Espagne portent tous en eux le sang de la Grande-Bretagne. Le siècle se termine dans un calme apparent, mais ces petits-enfants seront bientôt des géants qui s'affronteront demain dans un fracas d'acier, fermant pour de bon le livre du siècle.